Salam, Horas. Oleh ate mata dok tutu hatta buita paju panguse dot tamu amang dot taminang angge pinaribot merhite cendel taon tenen langsung siturus natapakke sonare lao manakasi pangatusio taringotu epistel nanang bigiota di hari 10 sada bulan 2 tahun 2024 minggu estomihi dalam melunung adong nama mulai aka pertanyaan biasanya turpuk epistelido nagabe si jamita honon dia ke pertanyaan ni tuhatta masu hita saluhutna dalam posdoro hakku dia kadongan nong mas subscribe boy mengajak dongan nang saya mas subscribe channel tahun asang gian lam gudang dongata na terpasu-pasu ala ni panaring mutiota taring tuhatan itu hatai lao mamulai panakasyota taring tu turpuk epistelon tajalo ma padonganion na siya tuhata asini rohan itu hatta Jesus Kristus dot holong satia ni Jehovah amai dohot persauran itu di purbadia ma madongani mamasu-masu hamu saluhutna amin sian turpuk hatan di debata nanaik si pahusoron di rohata si takasata saunarion ditotuhon sian pesalmen 50 ayat 1 onom jala pesalmen sendiri sahatu ayat 27 alai nagabe si pahusoron ni rohata patugu haporsiota ditotuhon ayat 1 onom pesalmen 50 ayat 1 onom tadaha majo takas ede sian siasap makuling do debata Jehovah jala mertikting tutanoon siak kawisaran tolhas rodi hasudutan sian sion si tuan ni hinarenggan marsinodang dewata sainaro dewatatta jaladak tagamon hohomi bana dijuluna do api madilat-dilat jala ronggur nagugo si tutu humaliang ibana di piudo akalangit segidjang rodi tanoon asa diuhum bangsona papunghamuma tuau akan nadauda meroha akan merpadat do tau merhide-hide pelean jadi diberitahu nakalangi ma hati koranna ayapala debatado panguhum ido saat nahamunana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhan tei melutung hurang apit akka pakhata korni kata hebiri boydo tok paturiot tei meloidok si tuan ni hinarenggan iba nadumenggan dalam meloidok api mendilet-dilet sasitong api biasanya berjibur-jibur do dalam meloidok ronggur nagugu na mardongak hebe-hebe meng jadi songonima takas na padjahota tarengo tuturpu kepistel tanggal 10 sada minggu estomihion bulan 2 tahun 2024 pertua makan au bigi dan au peop hatan di dewata dohot na mangatusi mangauhodak makanguluhotsa laus mangulahotsa amen taboto takas adong ko manak piga pesalmen na sinurat ni si Asap na nitotuhon ni Raja Daud sian
horong ni Margalewi gabe Akkaparedde di Bagas Joro do maban edde di aseng isi daud sendiri. Jadi macai takas do yang uluhun nasida pamuziot tu Jahoba jala laos akka pesalmeni taboto takas di makatidakon taringot tu pangatusio panadaun nasida do dewata anak panadaun nasida tu dewata jala aha di patupa dewata na tinadda nasidai tu marsa sahalak na porsea do na zahat tu akka punguan ni bangsoi punguan na porsea sone nang punguan na mangalo de bata halana takas ditanda si asap iya Jahoba di bata na sinoba ni bangso Israel di bata na mangulu do di bata na masaizonok marsaor do nasida dang di bata na madau-dau siang ngulu ni Hazol Maon dang di bata na pasudik-sudik dirina ala badia ibana gawe papulik dirina gawe soitan da zolma ibana ala yang go Jahoba di bata sinoba ni bangsa Israeli laos di habadia onai di ibana marsaor tu zolmai jala dipangido rohani Jahoba ikom badia meniat zolmana marsaor roti ibana takas dia uhun bangsa Israel do terlumubi akka si surak pesalmeni nang si asap pe iya di bata Jahoba na sinoba nasida ima di bata na memilih bangsa Israel gawe bangsoda bangso na takas songon anak mata di Jahoba alai ulu do haliponat Jahoba tutu di bakala Israelon alana daksongod dewata ni halahan dewata Jahoba na tinadda ni bangsa Israel na mangopok-opok akka pangihuna long na salah pitor dipisat anggo dewata Jahoba diliodo haduaon kemerdekaan habebason hamardekaon tu bangsona na pinilit nai mangul dan gawe say songon na di homol-homol manak songon kuda si tarik seru ibadah Jahoba bangsonai sadok mangulu mahamu hobar tu patikku ido di Jahoba tu nasida asa dengkanggu lumuna alai bolu manibil hamusian akka patikku totu dapotan uhubu hamu alani panibilo munaing ai panibilo nido gawe human jadi di pesalmen 50-on ditanda siasat mau bangsa ni Jahoba na mardekai merdeka mengului Jahoba merdeka rotong lau maju Jahoba au dua horong ni soni Papua orang perjulu mai akan daulat meroha jala orang dapat 2 hon
ima akka berjahat naso daula marroha na magkalupahon di bata. Jadi dia tindak ke siasat mak tuak kazolma na daula marroha di patu pada bataro akka ngulu na denggan di tariatson na diramoti jahuba do akka na daula marrohai marhite pabainanna maparrohaho mamarmahani nasida. Di babua di si makuling gode bata jahuba marbuah-buah marberita bertikting susadok tanon siaka besar tola satu sudutan seperbicar di matani hari tu persudut di matani hari artina 24 jam diramoti jahuba di bata bang sonai dakya lias sian panai pamerengan na jala dilihat debatasi dodang tunasida molo arian nai sinodang natiur madonga pasu-pasu mai alai mulu borin nai sinodang pikiran ditiki hulum mataniari alai mardonga pasu-pasu tong ahulu muning dakya hohom jahuba songoni sai songon na mangitip-itip tuang sonai sadok mergaul merdengkan manugnugu do jahuba tuakkan na hinaulongan ni rohana jala songon na masa diparhorsikan jong-jong do api ni jahuba borgen nai lau patir hundalin bangsa Israel bahasa kemardongan api Tuhani madonok tu bangsa Israel tohode mabatiur sabalik alai laos papitahon di sabalik akka nabarani jonok tu Jehovah lasmai alai na medau si Jehovah bangga dia metonge jadi marguna si tuturo api ni Jehovah na merjibur-jiburi tu akan ada ulat marroha alai yang gotu akka pertahat laos bangari pasod di malutung jala ronggur kalugu nagugu namadongani haadongon ni Jehovah dilabung ibang sona dang nagawe mabana tak katarsonggot alai asa humutur rotanoi gabi ugan mulu mardonganu der rongkuri songoni badalan di dewata maleu pasu-pasuna tuakkana makkabiaribana alanido terberitahon ni langit do tanod do isina do taringot tu pabahenan ni Jehovah ai Jehovah do namano pasadu nei rodi pangisina ka binatang-binatang kapinahan na zinakdo na riar idere Jehovah do saluhut nai laosido paniddangiot tu bangsa Israel tu bangsa ni dewata na mangula do Jehovah lau mabandinggan ngulu ni bangsa na pinilit na hinaholongan na
Lau patuduhon na Jehovah do debata na sitong. Jala muluarong mabayad Jehovah daggawi debata na sitong. Di resume may gawi parjahat alo di Jehovah. Totumuruk ko Jehovah mamereng na songoni. Takas di tanda parpesal ni Jehovah. Di habong garon dot hatongamon ng habadion ni Jehovah. Lau mengadupi Jehovah na songoni totu di patupa bangso ni Jehovah do aka pameleon pertangiangon parsobaon on naniaturhon ni Jehovah badon nasida. Disuruh bang sonei pasahat top peleat si tutungon. Pelean na beragam. Alay sa sitong na rikot tu zolmay do mabesong ni. Nang pala narikot tu Tuhan ino ni. Haulun ni zolma pasahat top pelean. Ikop batuduhon hamauliation ni rohani zolmay do. Dia depan di Jehovah. Ay mulo di pelehon lubu. Tanda mauliate may nasinur pinahan lubu na. Mulo di peleho kabing. Tanda mauliate may nasinur habing nga. Songoni nang biru-biru na. Do taka pahapanan na si dan asing. Dang nagabe lao hola pabutong-butong Jehovah itu dia di Jehovah masa sitong ngay cukup buribana. Idu narubikot. Jadi di pangidu Jehovah bang sonai asa pasahato pelian hamauliateon. Buidu dangadong lubu, dangadong kabig banang biru-biru aduhur. Darapati pelehonon ni bangso. Mulutung dangau ngartana. Alay na rumikot pilihan hamauliateon ni rohana maleonon na tu Jehovah. Ido persamaan. Jalu belgadui. Alana mulusodong hamauliateon di bagasan kapelian nani pelehoni akahiwan na pinelehoni ho akapapana ni dangau lapatan ni. Ya bigitang ni rohano pa sa atop pilihan na somoni. Jadi pilihan hamauliateon itu pusat ni sudi pilihan na pinasahat tu Jehovah, na pinasahat ni bangso ni Tuhan itu Jehovah. Ido banda ido ipangido. Ay mole dok song di Hosea ono may onom dang nomor hakku mida pilihan itu tu manalay mida ulaw na siniroha do. Nen na Jehovah do sa sitonga. Jala narumikot boton ni bangso ni Jehovah. Ia Jehovah dibatasi to palang do tanoi na mabili bangso ni Jehovah i. Debata na bui. Juun do bolo jupa ro ari hagugutan. Ay debata na manguru di bana na zonok tu hita na radi mangurupi bangsona molo hagugutan bangsona. Alay kunurudo bangso na imaju ang gusurudo tang roy. Alay kosumaddo padjugun na tu Jehovah. Alay ang wakaparjahati tutudang parwaon na songoni. Alani tutonga-tonga ni bangso na burjudo na suburju da jahat roro Jehovah babuan panguhumion manibangi asa unang regu jol may isor na si tong mananadang. Di pangido Jehovah sa kupungu aka nama dauda barroha na marpada do Jehovah berhita kapelian. Asa di boton nasida dangalani pilihan ni benda merdikat Jehovah tu nasida. Wana di pasu-pasu. Alay ala mardongan hamauliateon do pilihan na pinasaan na sida ini. Roh hamauliate do pilihan na tarlumugi
dia dopan dito hatta. Ay manangisi na mamelehok ka mauliateon ido na pasangap Jehovah. Dalam mabail lapang asa dipatuduh Jehovah hatuaon ni debata tu nasida. Rikod do na marpungo ka na daulat marroha. Dak saikot say marsere-sere unang egois. Iko kolektif man na tarlumubi dos ni roha si banda saut. Ay di hari kotot Jehovah do na boy kompak rap do akan na daulat marroha mamuji bana. Songon na nipiona ka langit do tanoon rap di pangido dewata na tinopanay mamuji bana. Songoni mak kena daulat marroha ikuboy rap mamuji Jehovah. Urang dengkat do noanga kagarija na subuy rap mamuji Jehovah. Karwas ni hurion marforok-korong maon. Alay sa sitonga ikon say pakion ni akasi hutu Yesus Kristus do akahuria na maragami lao papunguhon zolma kana dua marrohai maka mau liatehon akan nanilehon nani pasu-pasuhon ni Jehovah tu bangsoneng. Airode bata lau pasahaton pasu-pasuna tusudedui tang merdeibar mulo dangolo songoni baulo do gabi luangan nak penadaulat barroha apalagi mulo akka perpunguan ni na horkorongi gabi hira persaingan baulo do gabi sodapota nak kapasu-pasu na songoni na merluba mamuji Jehovah dan gabi persaingan ni alai masih araran masih tugi-tugianan kompak lau mamuji pasangap Jehovah si pikir honot tadi itu julanon nang di ngulut tadi jaibu di huria hitongane hazol mau dia keperpunguan na tepuka unang gabi akka perpunguat tay mangotapi hita boy berpungu do akka dongata na manada Jehovah terlumobi mulu lau maju Jehovah itik hari hagugu tak kita ikko boy pitratok merpungu sudi jala mulong na solo rajuma may pardahat jala uhubun ni Jehovah di do uhuban na borat alana akan na solo kompak memuji Jehovah tagamud di masuk tu horongnya panakko pardusa to kapangalakku jala memang dak sidongana nak kajol manasong ni alana mulo sapur kita tu akan nasong ni gabi doho doi ta direjumi gabi parjat gabi dok song na dia sapulsiai jolo manaulo pasobu roha-roha ni pamangan mandok najat doho dila na madedensi pauto-auto hita di bagasan ni. Jadi sonai dok ngepesal mesadei takas di dok disi bathe dokon di pesal mesada mertua makka zolma naso ulu mengihutto tahini kaparjat jalan naso ulu jongjong di delen yakka perdusa jalan naso ulu sahudulat dot akka pangarehe idu akan ada ulat marroha tohori picangon ni Jehovah do nasa dolma perjahat
Alai kot takas to pasahatot ta pamitsangyon itu tangan di Jehovah dak tu tangatta. Sitang yakonot taruna sida agiak merhamu baon. Asabui rabdo tita mamuji pasangapot Jehovah maka mau lihatehon saduhutna kapaso-pason itu hatta. Di pargugu itu hatta mahita saduhutna mangului Jehovah. Nok tatanda takas di bagasan Yesus Kristus. Jalan nomor persor do tita marhite tod di perbadia i do hata ni debatana badia i. Tu hatta mama masuk-masuk kita. Amin. Ali Tuhan Jehovah di batama nami. Moliate mariho rodo hola ho mabay panguhumiot tu hami. Asa howoto hami dia dungulu nami nanti kos dia jol manasoti kos disiak kaparjahat do nasing. Sa guru di ho ngulu nami tu hapos dorohan nami di ho nang bang sonamion ramotamu do asabui bang sonamion meruji-ruji taringot tu akan adinggan nanek patu kaon di bang sonami 7 hari tanggal 10 paton bulan 2 nang pamasaon di bang sonami do pemilihan presiden do wakil presiden pemilihan ni AK DPR di pusat, di provinsi, di kabupaten, do di kota. Do pemilihan ni AK wakil nami, wakil ni daerah-daerah di Dewan Perwakilan Daerah. Pos dorohan nami sudi ramotamu Tuhan berdalan ulau ni di bagasan denggan dawa kahaguturo setong-atongan di bangsa nami. Leo marohan na biar mamereko asa tung unang arong tol mana say naing mangguturi. Jala unang aong jol mana say naik pamagoho nak kasuara holan ala ni kepentingan pribadi na. Asi marohap Tuhan sesa bangso dosa di bangso nami saduhutna.